Sinn. A jiddwereen, deen jo elo d'Temperaturen dobausse materlieft, wat do un Heizes drageet, wat do un d'Beliichtung erageet, dat ass esou enorm vill, datt am Fong d'Ökobilanz nach besser ofschneit, eng Rous, déi a Kenia produzéiert gëtt, sechsmol besser ass d'CO2-Bilanz, wéi wa se an Holland eebe produzéiert gëtt. An dat ass, mengen ech, e ganz wichtegt Argument och bei der, beim Akaf vun dëse Rousen, well déi meescht Leit, ouni datt se et heiansdo mengen, kafe Rousen aus Afrika an, just se wëssen et net. All drëtt Rous kënnt ebe vun do. Et ass jo elo ganz seelen, datt een an d'Geschäft geet a freet, also ech froe mech, wat ass de Präis fir d'Rousen an net, vu wou kommt se hier? An apropos Präis, déi sinn och guer nik esou vill méi deier, ne? Dat ass eng Saach vun Centen. Ganz richteg, dat sinn e puer Cent, déi ee muss einfach méi dropleeën, a se si genau esou schéin. Wéi all déi aner. A fir der dat ze weisen, bah, ech mengen, mir musse bei den Dammen ufänken, hä? Natierlech! Da schären ech mol weider. Nee, ech schären elo net weider. Dat ass déi éischt säit 20 Joer, déi dat mécht. Hien hëlt mir d'Show hei, gell? Ech si méi en ökologeschen Typ wéi s du, verstees? Ech hu mer geduecht, ech hu gemengt, wier méi Fraleit hei, ne? Mee hei, ech schenken dir, wat ech dem Irma mer och schenken, ne? Dat ass Som vum Téit, also vum Téit geschenkt, ne? Da kanns deng Blumme selwer planzen, mä ech, déi do ass mar vreckt, verstees de? A vun deem, deem Som do kanns de sou vill Blumme planzen, ech weess net, wéivill et der gëtt, he? Wat? Jo, du net, hä? Wat mëss du domat? Du zitts dat ënnert Jo, klenge Witz. Hei, probéier Jo, jo, natierlech. Sou ass nach kuerz. Donnons, donnons. Sou, well d'Monica, sou ass dat nach ganz kuerz, wat huet d'Monica mat der ganzer Geschicht ze dinn? Well du hu mer eng ganz flott Foto och bei eis am Büro Jo, hänken. do hätt ech zum Beispill och un de Rouse gespuert. Alt erëm ewechgeholl. Jo, et ass ze Jo, vill. mee d'Monica huet e grousst Häerz, hä? Nee, et ass esou, d'Monica, hatt ass eis fënneft Ambassadrice. Mir hunn eng Campagne lafen, wou eng ganz Rei vu prominente Lëtzebuerger, sief et de Georges Christen, de Jean Pütz, d'Léa Linster, de Bob Jungels an elo och d'Monica, An hatt huet d'Rousen ausgewielt, fir eeben déi Idee ze promouvéieren. An ech mengen, well well et esou flott ass, hu mer dat net nëmmen a Rouse verpaakt, mee och, kuck mol hei, Och nach am Schockela hei, voilà, zeig ech d'Bild, also kënnt och nach eng Kéier kucken. Jo, an dann nach de Rousekranzgebiet zesummen, ne? Jo, jo. Voilà, also Monica och deemnächst als Schockela mat alleguerten den aneren Ambassadeuren an Ambassadricen vu Fairtrade Lëtzebuerg. Iwwer déi ganz Aktioun kënnt der natierlech och nach vill méi iech informéieren. Do sinn Säiten a Säiten op der Internetsäit vun iech. Dat ass déi Säit, déi mir iech elo grad ablenden, fairtrade.lu misst dat sinn. Voilà, do gesitt der et stoen. Do kënnt der eng Kéier alles noliesen. Eng flott Aktioun. An dann denkt drun, muer wann der är Rouse kafe gitt, frot einfach mol vu wou der se kommen. Dir kritt se bal iwwerall, och där aus dem Kenia. An déi sënn richteg schéin. Voilà. Sou Christophe, an du, schonn d'Rousen bestallt fir muer? Nee, mee ech krut jo elo eng an. Geet déi schon direkt weider? Jo, meng Frëndin kritt déi muer dann. Ah ok, dat wäert sech also freeën. Du bass e Museker, wäerts denger Frëndin wahrscheinlech dann och déi eng oder aner Kéier eppes virsangen. An dat wat s de esou gemaach hues, dat hu mer ënnert anerem hei zum Beispill scho mol op engem Clip. Wat e schéinen Dag, Mann, haut ass Freideg, Schoul ass riwwer an 't ass gutt sou, wëll net bleiwen. Ech ginn heem, zéi mer eng Sendung ran, iessen sou vill 't geet an duerno ginn ech pennen. An dann ass näischt wou ech ma kéint, ech schloen d'Zäit dout. Ech gi bei en Holmes an do sinn nach aner Holmes. Haut wëll ech einfach just meng Rou, oh et gëtt awer Zäit, fëll mol Waasser an déi Waasserpäif, gëtt lo mol relaxed. Ech soen Taylor léiwer näischt, mee fuer mat dir weider, Christophe. Fënns du gutt wéi s du déi Kap op hues? Kuck mol wéi blöd dat bei mir ausgesäit. Fënns dat gutt? Jo, ech fannt passt echt zimmlech gutt. Ech fannt net gutt. Dat geet mech jo näischt un. Gutt, Christophe, dat doten ass een ale Clip, du hues awer elo een neien an deen heescht Relax den Owend an dofir bass du u sech och hei fir iwwer dee Clip ze schwätzen. Éischtens, ëm wat geet et a wou kënne mer der do hëllefen? Also dat wat mer Ah nee, elo gutt gesinn Gefill, hunn. gutt Gefill. Genau, dat wat mer elo gesinn hu war Relax den Owend. Genau. Ech hunn eppes Neies geplangt mat engem Lidd, dat heescht Gutt Gefill an hunn ech ganz professionell opgeholl. An jo, an ech wëll dozou e Clip dréinen, do hunn ech och schonn e ganze Plang gemaach. An jo, ech sichen am Fong e Sponsor, dee mir dat da géing finanzéieren. A fir mech dann ze revanchéieren, géing ech dann eben zum Beispill, ier dass de Clip géing richteg ulafen, dann de groussen Numm vun där Entreprise oder esou dohinner schreiwen, zum Beispill sponsored by. XY. De Logo an esou weider. An dat lount sech och, well déi aner Clippen, wéi zum Beispill deen heiten, déi gi richteg dacks gekuckt um Internet. Jo, deen doten ass elo bei 3.000 an puer Wochen. Ech hunn anerer, déi a puer Méint dann, bon, an 6 Méint ass elo een iwwer 11.000 mol gekuckt ginn. An, bon, virun 3 Joer hat ech esouguer een, deen a 4 Méint 25.000 mol gekuckt ginn ass. Vun dohier, also. Dat lount sech also richteg fir do ze sponsoren, well ech mengen, et gëtt dann richteg vill iwwert den neie Media, den Internet eben gekuckt. Do si scho puer Lidder. Hues de wëlles enke dat Ganzt op engem CD festzehalen oder kascht dat och erëm eng Kéier? Jo, also fréier oder spéider hunn ech dat wëlles, mee vue que datt ech an d'Schoul ginn an net schaffen, loosse ech mer mol Zäit domadder a kucke lo mol fir einfach mol méi bekannt ze ginn. Huet jo kee Wäert CD erauszebréngen, wa keen se keeft. Dat stëmmt och. Wou kanns du lo bei dir mellen, wann ee seet, dat do ass cool wat dee Jong mécht, dat ass e sympathesche Kärel, wou kanns du bei dir mellen? Jo, also per E-Mail op c.m.p92@hotmail.com, jo, do steet et. An jo, wann ee meng Videoe wëll kucken, geet een einfach op Youtube, kann ee mäin richtegen Numm aginn, Christophe Pierry, do fënnt een all meng Videoen. Also Christophe Pierry, Dir hat den Numm virdrun ageblent gesinn, dann kritt der do all Informatiounen. E klengen Tipp Bouf, wanns de eng Kap anstänneg opdees, kanns de do och vermarkten, verstees de? Sponsor, jo mee du muss matdenken, et geet net duer fir nëmmen do hippipipopop do, ne? Aner gutt Rotschléi vum Théid kritt de Christophe bestëmmt nach während den Newsflash. Gëtt nämlech elo Zäit fir de Fränk Goetz. Wéi eng Insel gehéiert zu Malta? Dat war Comino an d'Irene Reisdorf huet déi richteg Äntwert eis erageschriwwen a gewënnt domadder de Bong vun Luxair Tours am Wäert vun 250 Euro. An d'Irene kann dann elo mat Luxair Tours deemnächst an d'Vakanz enker fléien an dann ass schonn e gudden Deel vun där Rees bezuelt. Merci Christine, u Luxair Tours, un dech, dass de hei waars. Christophe, dir wënschen ech vill Succès. Merci. Fir deng weider Carrière an deen Typ mam vum Téit giff ech mer wierklech emol grad en aner Wee an dann do an dann effektiv do e Sponsor drop maachen, deen hues de alt schonn. Téit, bis haut an enger Woch, ne? Jo, wann ech wëll, ech gesinn dat nach. Jo, Fairtrade Blummen kritt een iwwerall wou een derno freet, respektiv an all Cactusgeschäfter, has mer virdrun och gesot, Delhaize an an äre Shoppen. Gutt, frot no äre Blummen, no äre Rousen, vu wou se hier sinn an da wënsche mer e schéine Vältesdag. Hei geet et weider mam Magazine.